Huriani Tuhan nenolonga di bagasa tuatta Yesus Kristus. Selamat Natal ma dihita saluhutna. Dame Natal natotong biar di bagasa ngulutta suang songoni di tonga-tonga ni rumah tangga taganuk marsada-sada. Adorang so hita tangin hatani di bata di bagasa tikion tapasada rohatta martangyak kita. Debata Jehovah debata amanami. Upuji jala husobahami maho. Disiala dinggan ni basam doa sini roham. Di bagasa ngolunami. Di tikion nanang taruli hamis yan hatam. Todim parbadia nama dongani mengurupi hami. Asa mengatusi hami di hatam. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Hatani Tuhan nasaur tuhita di bagasa tikio dienek mai sebuku panurirang mika bidulima mamuka mesene sada masohot sa tuaya opat omahatani Tuhan tapai tihuk ma di bagasan rohatta. Alai anggoho ali Betlehem Efrata. Ma memetu dohonian anggo tungpola. Jujuron tua kahuta maribu-ribu di Juda. Hapesya kodo haroroan ni nagabe pangonggomi di Israel. Jelaka haroroanna sian nahinan. Sianaka arina rubi saling-lelingna. Di bahani pasahaton nama nasida sahro ditiki pangitubuan nina manubuhon jala mula pasi-pasi nyaka hanggina tuaka anak ni Israel. Alay jongjong anggo ibana jala marmahan mangasahon gugu ni Jehovah marhite-hite hamuliaon ni gor ni Jehovah debatana. Jadi maringam manasida ay tibulma ibana disiro diaka ujung ni tanoon. Jela ibana gabi hadameon. Molo neng roas syurutu tanotta. Molo neng lutahon na bagasta akan nabuluni. Jadi patindangotta mamangalo ibana pitu parmahan. Do walu iduk ni jolma. Ido sahakna. Damang dainang nahinalonga di bagasa tuatta Yesus Kristus. Selamat Natal ma dihita saluhutna. Jala pos rohanami marhite-hite Natalon totong adong dami ni debata na maringanan di bagasa ngulutta ganuk marsada-sada. Hurian ni Tuhan molo disukuk kita ganuk marsada-sada. Ahado nata igil di bagasa ngulutta. Mungkin sa tulog duhita. Manang namora, manang napugos, manang parpangkat, manang jolma na biasa, sa tulog do, na taigil di bagasa ngulutta hadamyon. Namorain yan, adong hadamyon di hamoraon na. Napugosi, madapot hadamyon di hapugoson na. Jala akapajabap pe madapat hadamyo di bagasan nguluna. Alay molo tauduti suku-suku ni musenang di bagasan ngulut taganuk marsada-sada. Ahado nagabe tabain
bohal ni hadamio di bagasan ngulutta. Mungkin ngagabi marasing mo si halusta. Adong do boy ibana dapo na hadamion ala mamora ninna. Adong do ala na dapo na pinarsita ni rohana do kala na asing. Alesa sitong na ganop jolma na porsiya di bagasan parngolon na. Hadamehon nagabibuhal di bagasan parngolon na. Dada hamoraw dada parbinotawan. Alay molo nungamian asiniruhan ni debata todi ni debata di bagasan ngoluna ganop marsada-sada. Disido adong jela tubuh hadameo. Huria nenolonga di bagasan Tuhan ta Yesus Kristus. Di bagasan jamita na sa tuhita jala da mamakulingi hita dia pala tikyon takasdo di pasahat panurang mika sada barita las niroha sada barita ulup-ulup disyala di area sud ibana nekorodo sian Betlehem sian Efrata raja ni hadamio. Di hati hai damang dainang akka partugi na manggonggomi Jerusalem, partugi na manggonggomi Betlehem, partugi na manggonggomi sudinang luak Juda, dada partugi na mangulan hata ni dibata. Alay akka partugi nunga manibil sa lomo ni rohani dibata. Tubuh gijang ni roha, tubuh akka parbulat-bulatan, jala mardebatahon akka gana-ganaan, jala papel-pel akka di bagasan akka parngoluan. Tarhirim do bangsoy, tarhirim do nasida, asa kapartugi inian patupaon hadamian di bagasan parngoluan. Alay aduldo siyan na hinirim ni rohani bangsoy. Hurian nenolong di bagasan tuat ta Yesus Kristus. Di pabotohon turpu jami taumma tutonga-tonga ni bangsoy taringot Raja Hadamion neng ro. Didokma Raja Hadamion na neng ro tutonga-tonga ni portibion na neng manggonggomi akka pangisi ni huta Jerusalem. Ima Raja Hadamion na tubuh sian Betlehem sian Efrata. Sada huta na mekmet na tung marasing tu Jerusalem. Siakuta na mekmetom mana neng ro Raja Hadamion. Jala Raja Hadamio nipe tung marasing do sianak kapartogi na adong. Akka partogi na adong akka mangay tungado. Alay anggo Raja Hadamio na nang tubuh sian Betlehem sian huta Efratai. Ima Raja Hadamion na nang maruhaso manggonggomi mga saon holong ni dibata. Di bagasan ay padua di do di bahini pasahaton na manasida saharo ditiki pangitubuan ni na manubuhon jala mulak pasi-pasi niyak kahanggina tua ka anak ni Israel. Alay jongjong anggo ibana jala marmahan mga sahon gugu ni dibata. Dang mga sahon parbinotuan na, dang mga sahon hamaloon na, alay mga sahon gugu ni dibata. Ala na gugu ni dibata do di pangasahon ala na anak ni dibata do ibana jala na di pasat ibana im akka hadamio. Nampi gudang akka bangso na asing na mga roro na sida bangso Asyur songon na di bagasan ay opati.
alai anggo bangsoi iko madapot hadamion. Alana raja na hadamion ni madongani mangurupi ibana mangurupi bangsoi di bagasan ngolu dinasita. Nah, hurian na nolonga di bagasa tuata Yesus Kristus. Jami taon naing paingoton hitagan umar sada-sada. Ahado natahirim di bagasan parang lotta. Di tonga-tonga ni bangsota si sonarion di bula-bula 12 totu meragap akahamaulo nata adopi. Molo taingot di 3 tahun nasalpu jala minggu nasalpu. Taingot do adong ima barita bom bunuh diri. Jadi neneng merayaw Natal pehita jujur do hita tahuta. Jujur do hita bomomosa. Jaladak ko lang merayaw Natal sabi. Di bagasan parngolupe jujur do ragam akahamaulo na tadopi. Tabereng na masa di negara to na mangina. Songon kasus si Ferdy Sambo sa pesonari dang marnasay. Do hita gabi suku-sukun sa di hari do hita kajol manapor siya mandapot hadamion ni. Do masyol hita di hadamion ni. Aleda mang deinan na nga di bagas at tuata Jesus Kristus. Marhita-hita jami taon nang dipaingot hita ganu marsada-sada. Di pesta malam Natal natapatupan na gabi mapesta ulupulot hita. Raja Hadamion ima Yesus Kristus na dibaritahon ni panurang mika. Nunga tubo nunga tolas tutonga-tonga ni parngolota. Dakolang sonari ale 2000 tahun na salpu. Raja Hadamion ni nunga maninggal holong na tuhita. Dami nunga diliot di bagasa ngulut tagat marsada-sada. Saluhna na dibaritahon panurang mika. Nunga dipatupa marhite-hite hatutubun itu at Yesus Kristus. Ano niya manginang? Marhite-hite pesta malam Natalon nang ding paingot tuhita ganuk marsada-sada. Asa salu na julma na porsya di bagasan parngulon na. Maka porsyai jelapahot dan haporsyaon. Nang tubuh do Raja Hadamion di bagasan Portibion. Ala nunga tubuh Yesus Kristus 2000 tahun na salpu. Berarti ada akahaim baruon. Sebenarnya manginang. Marhite-hite na marningot tita hari hatu tubuh ni tuata Yesus Kristus. Berarti nunga taingot bemusenang tutu nunga di tubuhan Yesus Kristus sita. Berarti dang sarupa beta do Portibion. Alang sarupa beta do Portibion berarti nunga tinggal jalan nunga mian hadamion ini di bagasan mulut. Hurian na nunga di bagasan tuata Yesus Kristus. Hadamion na pinasaha ni Yesus Kristus dilehod do tuganup jol mana porsya. Na parjolo sahali neneng dohonon na. Marhite-hite pesta Natalon dipaingot tuhita diajar hita nang tubuh si paluay manang nang rodo si paluay manggonggomi ngolut tagan marsada-sada. Aleni nang rodo si paluay berarti ikut tubuh mahadami di bagasang ngolut. Mari Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan. Mari kita cerminkan bagaimana orang yang sudah mendapatkan kedamaian. Istilahnya mendapatkan sesuatu rezeki nomblok yang tidak pernah dia pikirkan. Maka ketika rezeki nomblok itu bisa memberikan kita bersukacita, maka kelahiran Kristus juga lebih daripada rezeki nomblok. Memberikan luar biasa sukacita bagi kita. Karena apa? Karena Kristus menunjukkan kasih-Nya yang begitu luar biasa. Karena kasih Kristus begitu luar biasa ke dalam segala kehidupan kita. Maka kita juga harus penuh dengan kasih. Di mana ada kasih, maka di sana ada kedamaian. Maka supaya ada kedamaian di tengah-tengah rumah tangga kita, di tengah-tengah kehidupan kita, mari tunjukkan kasih Kristus dalam kehidupan.
Natal ini mengajari kita bagaimana kasih Kristus itu bekerja benar-benar nyata di dalam kehidupan pribadi daripada kita. Itu yang pertama yang harus kita imani. Nah, padua udah mangdenang nenolonga di bagasa tuatta Yesus Kristus. Raja Hadameon nang tubuh di tonga-tonga di ngolutta mengajari kita asa totong mardala kita marhite hite namar toru ni roh rendah hati. Kristus di dalam segala pemerintahan yang dia lakukan, di dalam segala pekerjaannya, dia melakukan kerendahan hati. Maka ketika dia lahir di Bethlehem, dia Prata, di sebuah kota yang kecil, di kandang domba, dia menunjukkan kerendahan hati di sana. Bukan berarti tidak bisa dia lahir di istana yang berlimpah harta dan berlian. Tapi dia memilih untuk lahir di kandang domba. Dia memilih untuk lahir di kota kecil. Di kota yang tidak diperhitungkan. Di kota yang dianggap tidak ada apa-apanya. Tetapi kota itu dia angkat. Lewat kelahiran Yesus, kota Bethlehem itu diangkat menjadi luar biasa. Maka kita juga demikian Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan. Marhite-hite natalon. Dipengot kita. Mungkin kita neselaon dianggap. Manang dibereng jelma sebelah mata. Manang tois ruha di jelma memerek kita. Sepilih orang melihat kita. Maka ketika Kristus lahir dalam hati kita, derajat kita diangkat. Maka ketika Kristus sudah mengangkat derajat kita lewat kelahirannya, maka kita diajar untuk rendah hati di sana. Raja damai yang kita rayakan, yang sudah lahir, yang kita muliakan pada saat ini, mengajak kita untuk semakin rendah hati di dalam kehidupan. Alina banginang, ingot tamu nama. Yesus nang tubuh, Yesus na tau lopo, Yesus na mabani ma tubuh hadamnya di bagasang ngolutta. Mabahik kita lamar toruk ni roha di bagasang ngolutta gaduk marsada-sada. Padipulia manginang nenolonga di bagasa tuate Yesus Kristus. Marhite-hite jami taon nang dipasah hita ganuk marsada-sada. Raja Hadameon nang tubuhi mengajari hita patudun akahasit tongan di bata. Aline manginang di ngolutta si ganu pare tujulan ni arion. Taulah makasit tongan di bata di dia pehita maringanan. Amen. Marsada ni roa hita martangya kita. Moliate Tuhan di sude dengan ni basam doa sini roham. Nunga taruli hami marhiti hiti hatam. Jala porsia hami di hatamon. Nang rodo jala nang dileo kodo hadami di bagasang ulu nami. Ajari hami patu pahoni. Ajari hami martoruk ni roha. Ajari hami mangulu di bagasang hati tonga dok lomo ni roha. Di bagasang Yesus Kristus. Amin. Horas madita salutna. Tuhan mamasu-masu.